Oo, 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 oo. Oo, sokamıyorum ki rüzgardan. Dur tutamıyorum. Tutamıyorum. Ha, baksana. Çok güzel. Geliyor lan. Ay. Ya marshmallow'u yalnız bırak. Nasıl oldu hayatım? Oldu bence hayatım. Gayet. Tamam. Gölgelerimizi kuralım mı? Olur. Alır mısın hayatım sen bunu? Denerim. Ben direkt alıp geliyorum. Tamam götürüyorum. Al bakalım. Oo, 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 oo. Oo, oo. Ne yapıyorsun ya? Sokamıyorum ki rüzgardan. Dur tutamıyorum. Tutamıyorum. Tamam hayatım, o zaman kuramadık bunu ama şey yapalım. Ben içerisini düzenleyeyim. Ben de su çekeyim geleyim o zaman. Tamam. Çok sıcak içerisi. Su hazır hayatım. Açabilirsin. Açıyorum.
Delinmiş ya. Hayatım koltuk delinmiş ya, şişmiyor. Hadi ya. Sandalyelerimiz var mıydı? Var. Onları artık kuralım. Masaya koy. Masa koyalım o zaman. Tamam. Ne yaptın hayatım? Hazırız. Şunları vereyim sana. Ver bakalım. Şunu da vereceğim. Al bakalım. Oo, Tamam, çok geliyorum. güzel be. Teşekkür ederim. Ne demek? Çay poğaça için her zaman. Hop. Hadi soğutmadan yiyelim. Çok güzel ha. Afiyet olsun. Peki şimdi ne yapıyoruz bundan sonra? Bir yürüyüşe gidelim. Tamam. Biraz bir iki tur atalım. Tamam. Sonra geliriz. Acıkırız zaten yine. Bak Böyle geliyorlar. bak, ha. Ha, baksana. Çok güzel. Gel. Görüşürüz ördekler. Ha, ördekler var. Evet. Gel besleyelim azıcık. Bir şeyler ters gidiyor hayatım, bunlar üstümüze geliyorlar. Niye yemiyorlar ya? Geliyorlar.
Tavuk hazır. Közlerimiz de hazır. Getirdim. Ağır biraz. Getir bakalım. Nasıl alacaksın? Tamam şöyle iki kolundan tutayım ben bunu. Öbür tarafından tutayım mı? Ha? Öbür tarafından tutmam gerekiyor. Yo böyle yatıracağım direkt. Tamam. Nasıl olmuş? Çıtır çıtır. Bir ara sabah ördekleri tavaya atacaktım diye çok korktum. Ya aklıma gelmedi değil de. Ay. Oo. Biraz fazla mı yakın? Ateş bir de bana doğru gelmese çok huzurlu olmaya devam edeceğiz. İşler silsili gibi gitmiyor. Gitmiyor şu anda. Bir marshmallow keyfimiz var. Ya marshmallow'u yalnız bırak. Bu hayatın en sevdiğim şey marshmallow'un uğraşılması. Ay, kıymetli marshmallow. Şunu da kapatır mısın hayatım ya? Açık mı kalmış bu? Hı hı. Ben de diyorum nereden soğuk geliyor. Evet yatalım. Oy yorulduk. Evet. Hadi Çok iyi geceler yorulmuşum. hayatım. Hadi iyi yatalım. geceler. Hadi iyi geceler. Günaydın. Günaydın. Çok yağmur yağdı dün uyuyamadım. Evet. Çok ses yapıyor ya. Ben de uyuyamadım. Yağıyor mu hala bak bakayım. Yok durmuş. Ay. Vallahi gürültüden yoruldum. Evet. Kalkıyorum ben çay koyayım. Tamam evet. Geldim hayatım. O ekmekçik. Evet. Hiç gözlerinden de kaçırma. Kahvaltı olunca. Keseyim mi ben onları? Evet hayatım vereceğim bir saniye beklersen. Al bakalım.
Çok sıcak. Kendine. Veremeyeceğim galiba. Oo. Yeni mi çıktı? Hı hı. Alırken elimi yaktım azıcık. Aa. Hmm. O evet. Kötü olmuyor, çok sıcak. Gerçekten öyle ya. Ya şimdi kim toparlanıp eve gidecek? Biraz daha kalsak olmaz mı? Bana çok zor geliyor. Oo. Sıcak mı Ya. abi? Oo.